Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí sobse foóila furá Ruáingga koumoré hotá yián zana dibolla sair, ki buli hoilé, furá Ruáingga koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, ibáye Ruáingga koumoré zulumottú najat dibolla ar Arkanor zominor mazé azadi, adol, amon kaim goríbolla buliyóre nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigiré wokfo goríyóre ar kurbani diyóre 2016ttú lóti nize baze Arkanor zominor mazé tákiyóre becá-becí mehénnot ar kurbani diyé 2016ttú lóti lagatar 8-9 bosór foijjonto. Ó mor Ruáingga koumol, amir sábor kurbani ín fura duniyaye zane ar deikké. Ar hár uggúa Ruáingga koumor dilor bútore zana asé. Etolla bóliyóre onorá honó hálotor mazé onorár lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár kurbani, ibár mehénnotoré onorá honó hálotor mazé foórai nofaribá. Etolla ná aziya fura Ruáingga koum, fura Ruáingga koumottú zaga zaga nizor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah bóliyóre beggúnottú dil háñder ar dil zoler. Cúdu onorá Ruáingga koum no, dec bidece asé dé imani báiyain ókkol, zetará Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibálla bóliyóre awaz tuler ar dua gorér, tarár becá-becí cúkuriya. Ar Allah subhanahu wa taala taráre becá-becí jazaye kháir douk. Aññí fura Ruáingga koumoré arekkán hotá zana dibolla sair, yián ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala hókkor sáñte Allah sáñt táke. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, "إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون." Etolla ze zendilla elzam dibo douk nahók, incáallah honó kisimor nuksan añárar amir sábore foóñsai nofaribó. Aññí alol elan hoi fariyum fura Ruáingga koumor muúntu, añár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye Ruáingga koumoré honó kisimor besakina nógoré. Ar endilla Ruáingga koumoré honó kisimor zulúm nógoré. Ar honíkkar sáñte nahók muamala nógoré. Onorá yián beggúne zano de hotá, yián hí dolil? Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá hókkor uore de yiánor. Yárbaade aññí fura Ruáingga koumoré arekkán hotá zana dibolla bóliyóre sair, yián ki buli hoilé, fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye ekkán onó báiyain becá-becí mehénnot ar kurbani diyóre e mozlum Ruáingga koumoré, Ruáingga koumor azadilla bóliyóre hár ekkán nezam, hár ekkán tortib, hár ekkán usul añáráre banaiyóre diyé, yián onoráre fura Ruáingga koumoré zana didde. Nezam iín ek dinolla noó. Ruáingga koume zeto din azadi nofa, eto din foijjonto amir sáfor bana diya nezam baki tákibo, incáallah jari tákibo. Honókiye añáráre nuksan foóñsai nofaribó. Zendilla amir sáfe añáráre nezam badi diyé Ruáingga koumor azadilla bóliyóre, endilla bútore baáre tonzimor nezam ókkolor mazé honókiye pawar estemal goríyore, hás gorí koumor foicár amanotor mazé híyanot noóibolla, híyanot gorí nofaribólla bóliyore moidanor bútore mojlise cúra banaiyóre diyé, alhamdulillah. Onorá yiáno zani raikkó, mojlise cúrar ham ki? Mojlise cúra hoó de ibáye bútore de baáre hár ekkán nezam mojlise cúrar torfótti mocuwarar sáñte nafez gorá zar, incáallah. Onorá yiáno zani raikkó, alhamdulillah, añárar amire muhtaram jonab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá notónor baujudiyó añára hár ekkán sáitor tobka tobka zimmadariré mozbut goríyoré, añárar zibá niki Mogbagi terrorist e asé, añárar ducmon, ibáre mariyóre, komzur goríyoré, Allah subhanahu wa taala onoráre dehábaiyé, onorá beggúne deikkó de noné. Etollá alhamdulillah, añára ami stafor bana diya nezam loiyóre, ar mojlise cúra loiyóre, añára Arkanor zominor mazé añára mozbut así, añára dayem así,